jong khat in hom lel thim tan jong le. Ne phat nai tan. Ga kisu chu. Sot na kin. Jong la hung e kipa pi. Veidin program kichai in neh nong kan chai uvin. Tua hi e kho bou kiva. Tua in lang kan jot thei diu hite. E kho di jo na. Hello guys, welcome back. Kan bol kit uvin, viewers ho jouse. Tuni ko phat na hi vlog khat na sem kit diu heng tin. Tuna i video diu chu hile, Tuinom na, Tuinom a khu loite neh diu in loipa YouTuber pu Din Vips na, Din Vips khun ama anaote satha pi na maicham na, sempi tiu le kilom in ama nong loi khat pai khat hina chu, nung teitei ding family khat hina chu, nung teitei hon le tina chu keini jong hi kiboi lheh vanga, gelkhom ja ka chi got non hin, chule video ma phat chen in sem thei ji hi ve na, chena tuni lamkah tui kah a vlog kan sem hon ding in tin, achilang amun lang chu thupi tah vang kan sem hon lou din na, chule vale no vlog kan bol hon ding ti chu kan hetsah u hi, pile video ban ban in na ve tau te o. Guys, chulai 100 store a hi na, thil khat ka ga lah pa hon hi. Choi thei pen bright khat ka ga lah pa hon hi na, thil tampi lang choi thei pon. Keu sia ti sanga tia ka ga lah pa hon hin na, ka nau jong. Ai jong to no le, chi tau te. Guys, tu hin District Hospital sah hin ka ga um hon hin. Loipa Mimin Gangte na. Ama jong hi hung ding le kilom in, ina ka ga nga hon hi in. Ka ga um hon hi, Tuinom lampi ti jong atin. Chulai KKL complex sah lang jep ma. Tuinom jotna lang ti jong atin, chu lampi a ka ga um hon hi o. Ache, ka chapa ve, ma lungdong. Ka chapa camera mu teng lunga lungdon ji na boy. Kholai a pui le bo nom sa ji ati na boy. I nom la sa behseh na na, gari a ga kitol doh le. Hui hi vel vel nom sa i chun. Bu si kho jep ji vang a hi. Hey guys, ve vo, ko hat dan dan hi. Keini ka va doh ham ko ko la go ji nom cho. Go vang hat mong mong e. Gari jong che deh ta ho. Guys, chulai ka ga kap na hi, Pa PK kol chu hi ana hi, o, ama vang na um poi na. Atute ana um in, chute ni hi le, atute le kilom in, Pa PK vang na um poi. La Paumin te ni jong hung hon in, dan hi langa ka kisuhto kit u hi, takhat na ka che diu e kit na hi ong. Go jut ta boi lha jeng. Guys, amun chu ka ga lhung uvin, go jut seh chu vang in na. Go jut la boi lheh te. Kipa ma, tuni, wani kong din lo, go ta le, pa te pi ngal le, kisin na kong na ni ta, kong din go te ya. Tuni na hi go jut na. Dai kai het la ni sa sa le le program chu. Kuma khong to ding mi he ken. Tuni na hi ken kong gen nom pen chu le bangma dang e pa program kin ti wa le ka mang ka bek bek ko wa. Ni le kin e ka bek bek lo na lai. Tuni pat na le ong mai ti na lai. Ni ken ko wa dia he. Artist ko Lalchana. Tua line sa ding hile, artist Niangsangkim kiti ham na. Ka sopi hoi kong sai ma mama hin. Ama hin line sa ding. Chomcha ngai te. Kap kap hin, ka phone ka se se dan. Chai vlog bol ding anu. Guys, go chok vangin keiho jong pon tho tah in ka pang jing uvin na. Lang hin mi min jong koi toh kihou ham. Pung 3 makhai jai video. In lampi, Din Vips te in lampi hi, chilai hi ga ve uvin. Lampi vang hi achok thim in gojut jeh in, ahivang a kijen na hi. Nisa tapoi o. Nisa ta hi. Ave vo thinglhang langa kiche bang jeng e. Mi jong tam tho ve o. Ave uvin lang, lai hi loipa Din Vips te in ahi. Nang mi min le agolnu jong hung hon in. Mi min anu jong hung in. Mi min jong hung in. Achat um hon e amani jong hi. Na confuse mai thei kha ve le ka ji tin na. Go hung jut lha chu camera result lang hoi lheh. Lang ka chapa jong imudoh kit te. Chapang toh thilha kikalsong vang hi. Hello guys, tua hin ka loi, ka jolpa na, Max Hao jong hung lhung tai e. Chulai loipa Din Vips te kin a ama jong hung hi na. Jol na changa nung ham? Ka changa hung. Oh, ama jong hi. Phat vang hi, program hi neo khat in hom lel thim e tan jong le. Ne. Phat hung nai tan. Sa ga kisu to. Sot na kin. Jong la hung hi kipapi min na jol le. Loipa Din Vips toh kimuto tin le, ama ka jolpa hin, Vitain um nau Simol na, loipa L Simol a ka jolpa jong um e. O, tuni hi, hoitah kimu masat pen u hi, nidang a chu le program ho a tarfo a ka ga kimuto chen, tuni hi hoitah kimuto ane ka jolpa toh. Ti chu kan hetsah u hi. Guys, an ne jou ve tu hin. Kina hung hon na, an ne jou ve. Tuni kho a lasa ko ve hi, T Lalchao Haokip ahi in, Niamsangkim ha, Kim ha mau ahi in na. Amani jong hung in. Ka chapa ka pohsah hi mi min anu. A it dan dan hi. Ka tel khu pet ta sa tin chu nang na kikhu a. Ka chapa khu pet lou va na um. Ole Din. Vei Din program kichai in neh nong kan chai uvin. Tua hi e kho bou kiva. Tua in lang kan jot thei diu hite. E kho di jo na. A thau ha niam. A jo te a tum hi. Ha ne na. Ka ta tua hi kong chi su diu hitai. Tuni chu chok lha jeng in na vlog kin sem a suhsam thei hi. Pi le, video kan sem a chan chu hitan te ong guys. Bye.